Urian itu hata na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata dihita di minggu tasadarion imana tarsurat di Psalmen bidu 22 ayat 26 satu ayat 32. Tapai hutihut ma songonon ma didok disi. Asa hodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni hurian ariai. Gararaku maka bagabagaku di jolo ni akka na makabiari ibana. Sai mangat dos sogot akka na dangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jahoba do akka na uso-uso di ibana. Sai humica do rohamuna saleleng-leleng na. Ingoton ni isi niliat portibiom mai gabe mulak manasida tu Jahoba jala marsoba tu jolom do sogot sudeak kamargani parbegu. Ai Jahoba do napuna harajaon jala panggonggom diakka parbegu. Mangan jala marsoba do sogot sudeak kanagok nahum di tanoon. Marsinggang tujolona do sogot sudiak kana marsikor rodi namate gasing. Saya dong do pinopar ni manusia na mangului ibana akka na manaringoti Tuhani tu pinoparna sogot. Rodo akka nasida sogot majamitahon hati goranna tu halak na tubuh muse pabua ibana do pasuton. Ima yanggo sahatna oras madita saluna di bagasan arisadarion macelas rohata lataruli dohita di parmingguon nariguari minggu kantate jala marhite parmingguoni dohok donak kining paredde batu begehon edde dihita Papua olop-olop do las niroha pakati dangio didenggan basa ni debata marite kor ama sumbersari nang rongom piak kaparukilon sai tu debata mahita mangido hagugoon aleda ngadong nakining emada nendera ngorong bete nasorong ngadi gatti mulai de punguan inahian yatong maida inarotong molo tu punguan inahian alai mau lihat mak dohot punguan ina kamis nakining ida madinggan nai ulinai pos maroham ninna lumobi maide naung jojo tabigi ede ni SPH nakining jauh-jauh doaun nama celilengon masudi hitarama boto narong ko bisa na ede nya kabipi kur naung lelekian situ tu alai sai tabu jala uli begion. Ima kisah lagu yang diciptakan oleh dikarang oleh guru Diaparis Manungkalit yang dihasilkan oleh sebuah latar belakang situasi pergumulan hidup yang ia alami. Dikarang imana malagu lulu dorohaki. Di dia do debataki ninna ibana. Ala amat tahun makilala sada parsorion nama cehacit parir di lalaibana ai manguli amat tahun di leo debata palu medak danak alai mate di guar mai tilahau nama tahun parjolo dungi martang yang musia amat tol lemma Tuhanin na molotung di jalo hope musena ni leo mi alai horo na puna leo musena ilean pedua tilahau muse patoluhon tilahau muse adu pemaroha mamang do tamu keinang molopola tuluhali dihilala sahala jol matilahaon songo dia ma parsorion ni di bagasan rohana do parhusoron ni ngoluna maradu pod debata olo do rado honota nawaru tuano ileon diusat so leo petao olo ninna marang lomo-lomom do na baro maksudmu na mangaleseng do na dia do naroha ni debata di sudesa kami di parsorio si songoni di tiki mardalan ibana lautu peharaja
dohot lau tu juma tu haumanai di basoit madalani haumai dohot pematang di atas pematang sawah itu ia merasa si pata naik tinggang nama si pata naik tinggang doa nina suada man kuliau ning tuhap nama tukap boi jala tumagon nama ra tinggang tukap asa alani borak ni parsorioni ninna ibana ala yang go diujung ni pared dioni takas do di jauh ni ibana pos di roha dohot hapor siaon umban maporusau tu jolomi maporus tu joloni debata marsinggang dia dopami marsinggang ibana dia dopan di debata batu duhon togu ni hapor siaon hot ni pakirimon jala pana dayot di debata nasi debata do salu pangurupion do padonganion diragam ni namasa di tonga-tonga ni ngoluna nang hapariron napait natinaon ni amatta si manuk kalit irasongoni do turpukonak kamang do tamuak kaina parpesal meni makilala sara hapariron namatcai pait molo taparrohahot di pesalmen 22 ayat 2 imasada parhataan na hinataon ni Yesus sian pesalmen 22 ayat 2 madok Eloi Eloi lama sabahtani Tuhanku mengapa engkau meninggalkan aku ngasa be parsorion ni parpesalmen tu pakilalaan naung tinadikon di debata ngasa be parsorion ni parpesalmen dang di dongani debata bengoluna dang di labung nabi Yahuba ngada ube debata sian ibana jala gabe di dok ibana ma wasa tung tadi konon muau ninna ibana di pesalmen 22 patu duhon sada pakilalan naung macai bagas marsori makilala di hapariron makilala di hangaluton kamang dot tamu kenang hiaro hita saat tu pakilala si songoni olodora tahilala dang isobe debata dang jono bejahuba dang didongani debata biau dang marsinod dang bebohini jahuba tuau alaniaha ala sada do pe parsoriono so sai ngaro muse parsorion ne baru so sai do pe so sidung do pe parsahiton ngaro parsahiton ne baru sai songon na sotar teahita besi taononi sai songon na rongom ro mangujuni na porseai naik tukak nama hita tinggang nama hita satu kinai olo nama rahita mate songoni mapakilalani parpesal menon dada holanala ni hapariron yak kamusu na ro mangonggop ibana alai doho do sian akka parsorion sitaonon hamaolon parukilon, hapogoson, haoton, satu hamatean. Naboy mangonggop ngulutta. Gabi tadok, di dia doho Tuhan. Naboha doho Tuhan. Naung ditadikon sinod dang ni bohim do pardalanan ni nguluku. Ima soso-soso dihita di bagasa sadarion. Alani molo marede par pesalmet di pesalmet 22 on. Akamang do tamak kainang naeng do takas sude edetai sude hatani edetai gabi edenai baru di bagasa sadarion edenai baru do nani edem munai edenai baru di ido molo pai baruhon gogo pai baruhon haporseaon pakirimon pagadahon do pahotot dihita las niroha ulup-ulup tu debata dohot parsoriota ta opasot tu jolo ni debata edenai baru do inak peleleng naung leleng di karang di parade alai di pay baru do rohata di pay baru nang ngolutta gogo na dihitai di pay baru say songon na rodo bohini debata marsinod dang tuita ditiki marede hita sude edenai baru do isa darion gabi kantate dia dopan di debata laho mangalehon tuhita las niroha. Om mapos nirohata. Alarakya debata
marbias-bias jala pasobuhon akan aporseai madate dinasa parsorion ningoluna. Ido di bagasan turpukta sadarion ikon jupangan ni akan auso-uso di Jahuba do di bata. Gabi marede nasida jupangan baga-baga sian Jahuba. Ala Jahuba do haroroan ni harajaon. Dohot haguguon nabui jalo otta sian adupan ni debata ido pos nirohat takamang dokta makenang porsia do musi porsia do hita disi babua nang pedi bagasan parsoriok kita nang pedi bagasan hasusaak kita alaidang di pasobu debata dang marbias-bias Jahoba dinasa parsoriot tai diodingi diurupi ditogu-togu do hita dinasa sitaonot tai asa unak sampai tertuktuk jala tinggang laos mago mate akan aporseai di nasa parsorionna nak pesongon nai hirana maduk dokku tailala nasa parsoriota alai Jahuba do napuna harajaon portibion ibana si panoppa napaloason nang naporseai manaon parsorion alai diurupi do hamu diurupi do hita di bagasan nasa parsoriota. Parsoriom muinang rodo au marsinggang tujulum ni debata. Parsoriom mu amang. Parsoriom makana posobulung. Pasahat topason tu debata asa diurupi jala ditogu-togu kita. Dungi marede mahita upuji guarna ai takas do taboto jala takas do tatadda anggo debata tai. Didongani do akana kamang dokta makainang oloro memang Jepang masa di tasongonan dok ni parpesal menon mulai jamu pesal 70 tolu ai mangibur do rohaku midak kapar jahati saya songon nasodais tangan ni Jahuba tunasidanina HP akka partigor sai manaon akka porsukon dohot hasusaan. Ini disebut juga dengan paradoksi iman. Terjadi hal yang paradoks, bertentangan. Orang baik menderita, orang jahat berjaya. Bahkan mereka seperti tidak tersentuh. Dan dilicing debata aka si parjahati. Gabi songonna paradoks. Ironis ate. Adok kalak naringkas marminggu girgir martangiang digarar baga-baga na tu debata parsidoho diakka ulaun ni huria alai di bagasan hasusahan nguluna. Alai rong dohalak say songon na nasuitad do debata. Dia tidak kenal Tuhan. Tidak peduli dengan orang lain. Bahkan gereja tidak terlibat. Dang hea terlibat diakka ulaun ni huria. Halai sesongon na uli akka na masa di nguluna nangarok parsorion na. Hero di hilalamu songoni. Dungi di dok pesalme 75 ayat 20 lu jelek kosahat do itatusi alai utukku do hasol hotan tu debata. Hamak kamang dok kainang ngaya di hilalamu marutung do hamu solot tu debata. Utukuro hasol hotok kutu debata. Ala hutadda jalahu hapos di ibana. Na mangrupi nasa namar sori'i di bagasan ragam niak kaparu kilonna. Jalan asai uso-uso di Jahuba. Jupangan bohini debata. Manupahi ibana di bagasan nasa parsorione. Tarsongon haurece. Itadamu do haurece. Haurece mahau nobelga. Bulung na pe ramos, gudang bulung na. Marasar do di siak kapidong, di rating na. Alai perbue na geleng. Tarsongon nasaw marupani. Gelek sanod do pitahe. Sian mikon. Tarsongon na hama, melinjo. Itadamu do melinjo, sayur melinjo. Songon imat to. Alai
jelok, ita damur jelok. Jelok. Haro bahasa Indonesia jelok tay. Labu. Geleng batangna belga berbuena. Daktar tea meredu dais tutanoi. Hudul-hudul masalah inatta itoruni haurecion. Songoni matuhano dangaya dilonin. Bereng mahaurecion. We tugus gugu dangarok baru kilona. Met berbuena ina. Songoni makana mora na ditanoon akapar nasangap nagugu so dilihat Tuhani baru kilot tunasida. Ida majelokan. Met batangna berbuena dak tarteasa. Songoni maawin na inataon. Ngapugus dangol parir dok si taonok kuina. Ngamabelu jala di bagasan hasusaan. Dangadil Tuhanon in naibana. Topu mamade de kauret perbuini aurecion. Pas dabatu parniangguan ni nataon. Pas tu parniangguan na igungna parniangguan ni natai. Pas jatuh di hidung ni nataon. Tekina yaro upung nar. We perbuini hawon narohana. Tersurduk matu bagasan rohani nataon. Betueni do nasa perbuini aurecion. Molo nasa durianon, nasa tarutung, marbarutung se, ba diosos nama parniangguakon. Ngatoi naman cung tu bagasan di balam sudah naman narohani nataon rupani di bagasan pakilalanna. Di boto ma. Naung disakapi di bataro hawi parlinggom-linggoman. Jalan naung tinopani di bataro. Jeloki merperbui di nganan na asing. Di tukoli tanoi asabui putih hotta perbuene. Gabi sahak matupak nadayon si songoni inatai. Songoni do hita nian naing mangatusi turpuho namang do tamuak kainang asau nang adong nama dele asau nang adong nama nerikot debata di bagasan saluhut ragam niak kapar sorion na boy songgop tu hita. Na boy rotu bagasan nguluta na manodok kita siya jolo siya pudi dot sian labukta rongom ro sai songon na so tartea hita besi taononi alai debata na puna harajaoni dang dipasobbu akka na mga lului bohini debata di urupi do di togu-togu do jala didongani do salut akan aporsei manaon paru kilon na asa dihamonakon. Asa ditadda hagugon ni debata. Asa di papatar Jehovah hagugon na maritehite saluhutna pabahenan ni debata. Jalaido na naing masa niyan nang di minggut ta sadarion. Marhite pelantikan fungsionaris. Marhite pangojak konon niamata padita erhan nababan. Dot paborhatto namata padita pandale gultom. Tuha KBP Salatiga. Sude huria nagabi fungsionaris ni huriata ikong gabi hapatara sinodang ni Jehovah di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta si ganupari. Jalaido na naing udutan ni amat tapat di tair hadison. Mga si pata say marhusari do buhado mabayan asa ceria ni anak kapagkubasyon ni fungsionaris ni HKBP. Songoni nangaka naposon itu hatta. Ceria si patah tahun ngamulak seperminggu pe dang ceria wajah tate. Dang nawaru lening nasupajupang doi taro debata di tongani perminggu ni. Hape yang kuhatan itu hatta madok ukap bahal na muli bohini debataki. Bagas ni debataki. Aitu si doa unang muli ganup jupang minggui. Hulului do disi bohi ni debataki. Kabar bahasa Indonesia do rahamu ate yale ima ata ni buku detai. Hulului do disi bohi ni debataki. Ikonak kasol mana pajupang do bohi ni debata do hitanian. Sehingga mula siang gereja kumarlas ni roha do hita. Kumarulupuluk do hita. Unang say murhing
unang say cemberut rupani kopul senyum, sapa dan keramahan di bagasa salut parngulota. Elo do sipata arong do sinukun mulak berminggu pe dang minar buhinate. Nawaro ulani alani amat apa diterhan nang sudah fungsional sana nang lantikan non. Coba taruhnya membayar suasana ceria, sukacita, senyum, keramahan, ganup ro tu parminggu non. Unang mulak berminggu mutung buti bohina. Dungi Roma jol mamanukun waro nak kining parminggu ni amangin na hacap pramusi. Panete. Daung namanukun jamitao do asinukum musina. Sukbuti. Ahana sinukumu hacap pramusi. Dungi Roma namanukun muserupani molo marminggu nian ikon jupak kita do boy ini debata dah tulang inna berenam mot tulang mulak minggu nak pala campur urusakuna molo sitong alela ni muruk ni amat tau jalarang minar boy ina mulak seng gereja terbalik madidok unak pala urusi capuraku inna amat tau marufani tu namanukunon unang urusi capuraku ero inatai terbalik depa inna dang unang urusi capuraku unang campuri urusaku do biar saja sudah terlanjur inatena amate matu inatai partaton nama alani takang narupani wado bainot taulani ngatasa molo mulaksian gereja zolma haleluya pajupang do debata marite dia marite fungsionaris nak ini marite paditata marite ede kor pujian jamita parsauran sinung minggu patarno di si bohini debata dohot jahoba di bagasan saluhut nasa nataula ate amang padita erananggaw pandalen ngapastion di Salatiga rupani alana memang ngaisian nasi daujui amat tapat di Terhanope narosian Sumbersari hampir sarupa do Bandungon alana sari itu ada biasanya di tengah-tengah dan pida mana sida tu Bandung Tengah ira sarupa do rupani tekstur nape sarupa do dohot pakilalanna baik kamu mak akamang rota makenang engko amat tapandale non terus nama tepitu ate Salatiga dah bah alise 10 Mei ate molo sia 170 nilai nasi dah bah iba deh sian molo sian 100 nasi dale manang bu HP molo hita kami akabadita tersongon do memak sipata molo baru pindah kami wado carana adaptasi majo kan itu dungi molo madok mamereng-mereng majo amang ningom marupan itu ngawa amang dilalamu di Bandung Tengah mamereng-mereng jo satahun jolo binereng jotto ni jiwa jo ni adaptasi jo ate amak padita nami 2 tahun 3 tahun dot akan namangiut ale lau sipata aronggo di ba aka hami pangulon balas terus mamereng-mereng satu na bida ngawa amak padita nami binereng-bereng majo nah tau pau paton ngawa amak padita nami tong maju binereng-mereng satu na bida hon nama mereng-mereng awaton jadi na tumikos nian bataida jo ta hilala tatusi dungi di bagasan tangiang daulahon nasa naho partu persuruan ni debata di bagasan nguluta asa jupang akan naringgani rakdo tak kainata tenang borusinaga padita memang hitapi agak ikon adaptasi doha musahotik ala padita datong inat tahun bertugas di HKBP fungsional HKBP Baduk Timur anggo inata borusiregar padita holat tawang pandale doi nah dang do turas nyuriate holat tawang pandale do inak padita pandalen gawe padita rupane jalai i perlu saling beradaptasi ta masih atusak kita rupane
Sipata memang angko hamu dia kai per perbandon. Tak kota manang keuntungan ni manang na kerugian. Molo jonok jamu ni padita tu gareja keuntungan doi manang na kerugian. Au kadang sipata oloro kerugian doi. Udeng gaddo halako di luar. Udeng gaddo. Alanya ha sipata oloro ruduk pikiran. Dak tidak dahala manang dang niat tu ajol ma. Anak sobong apa dite itu rina apa? Anak kon ni padite pi merlujuk-lujuk sejulu ni be. Nah ji maul murano sipata kana di pergudungan no jamu ni padita. Molo marsoal pi baru inat terhabotohan itu. Tertarboto mului. Maka na molo marsoal aro inat tenado inat tabur si baranian tor martangiang do. Tuhan suruh maror ruas tu jauh namion. Itu ni kulo Tuhan. Molo ruas dan mungkin be sai pelihara persoalan kan itu. Inang baik tes ni amang ngaro. Itu tuh. Baik non nama tes. Baik buti tes ni ruaso. Ibaik tes ni ba. Olo di songkur jor bani buti. Rak saya de peramu di mana persoalan okat. Itu tuh. Alai salmonang ibaen naso gula tu si pinu boni kan itu. Naneng urok di si dengan nai jala ulinai molo di bagasan sada pangatusiok kita lau patulus so sude ulau ni hurie. Selamat melayani di sude fungsionaris. Ulau munai ma pabicar ho bohini jaho badi garejaon. Iko marsinod dang bohini dewata di bagas joron. Dungi manangi senaro di son hulului do di si bohini dewata ki. Ganuk jupang minggui mulak siap garejaon ibaru gogona. Ibaru hapor pakirimonna. Hot hapor siarna. Lam togu lasni rohana. Nakpe dumulak kita siang garejaon gurang gua kapar soalan ningulutan non. Gurang gua kasusahan na tadopi. Di pardalanan ningulutan si ganupari. Alayala di patugu debatano hita. Garari mabagabagam tu debatanina. Aduh bagabagaon. Hola akahepeng don. Debaido. Alay baga-baga ni jolma do. Dihilala marutang tu debatai ko makubasi debata barite hurianai. Jadi akka fungsionaris na di lantikian non namang kar baga-baga deh. Baga-baga na do itu debata. Ate. Baga-baga na ima hubasakku do wali Tuhan, aku akan melayani Tuhan dan turut serta dalam berpelayanan bersama-sama dalam satu iring-iringan besar jemaat Tuhan HKBP Reformanda Resort Bandung Tengah. Gabe hapataran ni debata dakola turio bedin nang goturpukon do tu perbegu. Do tu akazol mana humalia kita kepada dunia. Hidup banda saya diusaha ke KBP nuaing asa gabe HKBP dakolan berimpact di HKBP sendiri. Ngaro nyantu GKPM, Gereja Kristen Protestan Mentawai, yang dulu adalah hasil sending HKBP Saunang Mito. Engalam gudang di Ahut, akka haporsion nasing, di Pulau Mentawai. Doh tu Afrika 10 halak paditani HKBP Pawaratan nama. Asa gabi tu portibion, saur HKBP lahu berimpact. Dungi gararat tamatong, doh mai tamang garari. Tu debata, baga-bagatta. Molo di pasu-pasu debata hita. Pasahatot tado tu debata tadani panadayot tanasiat debataro tajalo. Salu nai unak songon inata arung siada huta inata. Aku pidan inata on. Nganaing maranak. Dungi martang yang mainata sabil di pakirimon Tuhan. Molo lo bisa 10 anak ni pinano lianok puro yosaden. Asiro hamin. Ala nasara non anak kok neng SD, neng SMP manorak kabajuna, neng SMA kuliah. Alay mololo bisa 10 di hodo sada ina ton atong. Martanya ina ton di lobo di pinano. Marana matong pinano. 10 sada anak-anak. Lo bisa ada sian na pinang idone. Mau liate ma di ho Tuhan. Dioloi horo tangyaki mau liate ma di ho. 10 sada anak ni pinanon. Berarti perbagianmu do Tuhan sadai. Nai natau natau. Manang pigari tanpa sengaja biasa mamolo pinahan. Boto alau parhuta-huta say takas do berita si songonon niatusan. Terpodomi idung ni pinanon anak ngai sada. Malisa ma los mate sada tong. Roy natau pas law mga liamangan. Wih.
Nabi harus saya daun narohana. Wih, ngamatin na. Teromay natin nama. Hatok may Tuhan di saloho bagian mi. Itorne mana tu tangyang nay. Alamate saya anak ni pinahanon. Teroy natay. Hatok ma Tuhan di saloho bagian mi. Ay memang bagian itu ini saya datang. Jadi diri pribadi doang kau namate na di alat Tuhan ini merupakan narohana. Tori ibu Tuhan ini. Jadi dak songoni ona tiak kamang dotta makena. Kung gararot taro. Songoni nang hamiak kapad ditaw. Ado baga-baga nami. Kung gararon nami no. Baga-baga ni debata. Nak kiningani ngahurok. Ikon gabi hapataran ni buhi ni debata. Buhi kon nak pepas-pasan. Ang wereng memaksian warna kulit ni hamina tuluon. Hira sarupa nabi do hitaite. Nabi rong maksudnya deh. Abang buruhan dua agak botar keturunan sian kota nama tongang gua bangun. Eleng kami na tulu hidaira. Jadi takas samu senyum-senyum bah. Ayaw bina se usaha senyum mairak kinata. Ngabe birong baju, birong bohi, birong si manaruk, bawa nama, sudah nama birong. Jadi saya loro sifata jo tau senyum nang go palarong tahi tari dan abotar narwak kurupaniga. Jadi dura. Asalas rohatta. Marulupulup pita. Ikum marulupulup do. Nasa narotu bagas ni debata. Selamat melayani mamak padita nami. Banguduti di HKBP Bandung Tengah. Mau lihat nang di HKBP Sumbersari nang pataruh padita tate. Elas doro mula saya rok pataruh honi berapa. Mau lihat nang tu amat padita Pandalen. Makubasi di hurian baru di Salatiga. Saya dipargu itu hatta manang padita amat padita Burhan. Lahu patulus sonak kanauli. Rap dohot fungsionaris salu na. Amin. Martang yang maita. Mauliate madiho Tuhan ay nang pemarsori hami. Jala madate si patahui lalahami. Diurupiho do hami. Dang dauho siak kami. Marsino dang dobohim. Manodangi pikiran rohanami. Alani gaduk maredde hami. Gabi baru do gogo nami. Ibaru nang ali Tuhan semangat di hami. Hot haporsion nami. Lam tugu pakirimon nami. Di nama dalani ragam niak kana masa di tanoon. Ali Tuhan pasu-pasu mahuriam HKBP. Patulus sonak kaulon daring gamarite fungsionaris sadarion. Pasu-pasu huriamon. Marite na hupawar hatami di bagas tangi yang dohot. Pangiduan nami tu hawa nami padita Pandalen gultom rapdo inang ursiregar. Ali Tuhan lampa tahu nasida lau makubasi huriam di Salatiga. Pasu-pasu nang naposom padita Erhan Kabariel nababando inang Burusinaga. Sabuhoy di bagasan hagugun habisuhon nasiak ko nasida rapdot amanami padita resort. Padita Burhan Siaturi. Lahu makubasiho bansangap di guarmu. Ho mali Tuhan hupangasaw kami. Horo haposan nami. Tu horo kami marsinggang. Tu horo kami mangalu-alu hutadahami do. Dakya marsobu-sobu ho. Diakka nama jalo mangido di bagasa serep ni roha Tuhan rupamu. Amin.